More a jury in midweek analysis Tami Ber television nya Wilfred Akai wanen wilok mapigi tega moti me dia chabet kitum du mangwan mwade bariyo kipiario bichel CAO Nwoya district la mego magilwane Nantume ki maro i buch malupe ki koko me kwo ikit me charole million piari werio kot umiu kare ki Odonga-Otto me chulu chende makaro million piari werio malupe ki ban ki koko mukene kit machalu kot ukar kwa reka meleng ikom jim mukene motime ya duki me kwi mo karo imaraman libario ki piari bichel idwema chel dulme Uganda immigration gumako dana makaro miari ki piari dekwe chel ma ki gwar ki Kampala ki ya jumani mano potor ma ke timo pingino dana mo kena ma gipe anywele melo Uganda ikom ban mo kena ma diga timne kinping me kwalo ka chel ki buomo nyo yakolim ki jaba padano ilo Uganda wanyo ka chel kwedi i midweek analysis Tami Ber television dulme anti-corruption court i Kampala gen go berkatimo potoro matek to twale Nwoya district kamenoni gu yar kamaleng ni ke magwako CAO Nwoya district Jennifer Nantume enguyu ki kere luzira maximum security prison malupe ki lok menwar office Nantume kono ke maga cheng baraja kama police Nwoya district gu berkat lupo ki kwet matut kachel ki dulme inspectorate of government IG makwaro koko mukene magi kerenyim langol kop man chief magistrate Peter Fred luchomen ichiario maukaro koko mukene magi keru makwaro lokum rueng pa le mapol motime macharo biya chare kingi kachel ki jomo kene in Nwoya district Farouk Kayondo mati deputy spokesperson me inspectorate of government uyar kamaleng ni Nantume ki tuweyego i orkol kun ki bidwaga nyim kot inindwa ngwen medwe ma bij magamana libariyo ki piero bichel kama en ki mago en ka chil ki Fred Kalisa matila puwa chel matie i gorkwara ilungu sub county lokman yara ti kamaleng ni dulme IG gumoko kamaleng ni Nantume ti ki koko me bal magi gordoge ni chake dwe ma chel magali bariyo ki piero wedek ni o kare dwe ma pawe riyo magali bariyo ki piero ngwen erber ka nywaro office u berkati ki office yo ma perwate ikingi berkati me ki biya char mo kene me char le ma perwate kidong gono deal mo kene me chat mo kene mano lubu le ma kinegogi wanongi Nwoya ti kin ka berachel ma polle ti percent pierre bichel me ngom me Nwoya polle ti pak ma pol dan ma pol gino me pa bere Nwoya ilok me no le team ma aki pak ki mo kene ben gidoni weli idi pak kunu ka dua yo ma perwate magi gi wajini ene ti mo ban pole gen gi ko ikit yo ma kit manom donc yara ti ka meleng ni kit lok ba chat mani wieli u berkati me pelugi kar ma pol dok dana rio man goroy wigi ye ni chake dwe ma chel magali bario ki pieri wa dek ni o kere dwe ma pawe rio magali bario ki pieri wa ngwan malubun lok magi keri kom Nantume moko ka meleng ni potor man ki berkati me pelugi kar ma pol doki noni gen kachil ki jomo kene mano gitie lute der may gor kwara gen ku berkati mu jimu kene perwate kun ku berkator penchik pa Uganda Kalisa ti kin la puwa chel mati Nwoya dok en ben ti kin dana chel magi ker kogomani kom en maroma ki pa CAO Nwoya i magali bariyo ki pieri wa dek idwe ma chel ni okre idwe ma pawe riyo magali bariyo ki pieri wa ngwen kun kuni duju inon gen ku timu ki gwenye ki lok lim ikingi makarwe million pieriyo tonna bichel gamete Nwoya district local government gen ku berkan lupu lokman kor kun ki yar cha den ma pore inyim anti corruption court makwako lok kumpiru ki winyu jemo kana pigi tego do nero ki lok ma pat yar ka maleng ni gen ma ki kwa ki mago gini fut pego ye cha den nyo pego ye ko ma ki ker kom gini ento fut ki mogatini ka maleng kwet fut be meta nyim meneno jemo kan mo berkati me mago lok ko mero bene inoni report mago kamaleng ni dar mo ken ma ke mago ka ber mo ken ti Ronald
wanda matira timbia chare ikiyindi ibui kwe district iko man be ker ko ma chal ki ko ma ker ko Fred Kalisa be bal mo ko me teach ki lok me charo le jo timo bia char mo kene ma ki borgne black deal mano perwate ikin ping donc ko neno inyik lok man market man wakil ka chil buri Tami Ber television make week analysis wakwa nge peke mo kene ma lute der magiti ko madamelo Uganda in Nwoya district gitiga karoki ye bien la bol ki lok makwa ko lok kom chat mo me ti mekere i yo ma perwate uberkater lugi kar ma pola de da ma inoni polle jomo kene ki maoge jomo kene pege maoge jomo kene ki piri komgi dok pirne bene pe war ma be de twan wel kitika neno kit ma charo ko ber la nyut ma chako mako darma luti pagamente gitika rono wigi ilok me chat ki wil ma perwate ni donc karo kene be yap du gole wek jomo kene ma nigiti kin ping mai kine bene ko beri komgi ento chaden ma ki noma di twan pen twer kamaleng twer karo kamaleng ci wek bene ki maggi i midweek analysis Tami Ber television. Wanero Uganda immigration dul manelo kom joma gibinu i Uganda ki joma karo me chere lo mawako kun gi ngiyo dok gi kwere matur da guma ko dan makar mieri ki pia dek we chien ma potore no timeki ya jumani ko malemelo Uganda ka cheki Kampala. The Director of Citizenship and Immigration Control DCIC guyar kamaleng ni gima ko dan mieri ki pia dek we chien ikin giti anyweli magu akilo mo ken ma pat o potor man timeki Kampala ki ya jumani ikine men yana rio ke ken onde guardan ma pol. Minister of Internal Affairs spokesperson Simon Peter Mundei uyarni gibir ki kero me winyu lok mugu aki kin ping makwa ko ne jomo ken ma gipe nyweli me Uganda dogu aki lo ma pat gu bini kin ping dog gidiga bomodano gidiga kwalo dano kilok me penyu piti nyom yaponi dugole me titie lo mo ken ne i Kampala ki magodan mi ci ki piera bichel wi bungwen kampo torman utimme be de ni de piari wa biro me dwe me angwen magaman libario ki piero bichel yu diko ne de piari wa bor me duba ngwen aye po torman utimme ki ka ber mo ken chale bukoto ma chokki bukoto ntinda road kama po torman ki yar kama leng ni wor ma be dok dan ma ki gwar gi duju ki tiga neno ket yo ma ki twero piru kari komgi ki yar cha den mo ken ma gen ko ber ka timne mondei mati kin dana chiel mati ka timu kwet ite dul man me immigration gumo ko kamaling ni ginota ka chi ke biri me kar ke kwet mabo mabere da manyuru chaden ki lok mo kene ki ket madan mo kene go ber ka timme kwere kurani joman ma ki mago gini gen gi goy chim bot dan yo gi chwalo pi kwera me chat mugo ma chigo pinyur ni tija tima tie kin ping we gen gi be ki ker me chwalo danom ilok me kupe ka nongo tijilo ma wa pole gen gi ber ka tik ki chim mu kene ka dongi yago limi wiali ilok me penyu pitich pole gen gi wajani gi tie ki tik madano miro chere ka timene wago ikilo mu kene chalo i Pakistan i India i Bangladesh i Ghana Nepal Myanmar Ethiopia Sri Lanka Cambodia Thailand ka cheki Malaysia mane tikilo ma pole gen go ber ka tik kwere mane ani gen gi volo dano donc ta den ma pul ki ya ne piane gen gu tiu ki kar me choko lim ma pul ki nying ki nying me minu tich donc ben gu we ko dan ma pul gu reñu lim gi donc jo ma gu reñu lim gi gu ber ka minu signal bot police ka ci ki dul me immigration we gu nge ngo ma tiga time Uganda ikin ka ber mu kene chere jumani ka ci ki Kampala we ko tin donc mo ko ti ka ma leg ni ki ma ko dan ma kit man do inoni ikin dan mo ken ma ki ma gi ma pul inoni potone ni piari wa biro utime ki ya jumani district kuma melu Uganda ke magodar piar bichel wiario maikin joma ke magini duju ubere joma polegitiki yu menena ni gen gitimu biachara me yapo kanicha piar bichel wiario no beranywele Nigeria mauno gitie ka basing ya jumani dok mirgi pole kitigi gi yapo kanicha dok kibirki kar ben me chokoli mugo manak nak ki ching lute der mano gitie ki tamni gitwer ke la la ko padano darom maki magogi pie miario ki pia dek wecheli inone piara dek via bichel uberu mon keken mati kin mon maber ti kin joma gu akilo ma wako dok pole bene gidi timle ko tim maket man kadong mudong duju uberu choke ken konsan mo beru tie ayeme ne anim ko beru tie lokme kwalo dane via li
pien lu tien ma pul ki jomu ken ben ki ruin kwet gi yo ma perwate dok ki tika temo neno chero en jo ma kit man magi maogi magi peñ weli melu Uganda dok ben ki pe ki kartaj ma nyurni gien gudonyo Uganda ni ningi ene gu berkatim la ko bal ma kit man do non kwet ko ber tika wot ma be kama gi kero gi office pa immigration mati Jinja Road i Kampala meti mu kwet ki neno ni gien duju mer ki kwet gi ma be ki nen kartaj gi magu bino kwere gudonyo ni ningi Uganda gu chako cher ka ber mu ken cher Kampala ke jumani nining piani gien no oluto magi donyo no ono mer gu ber ki kartaj ma nyuru ngomu kero gi Uganda ki dong gien ma no mer gu tim kapat ki gien ma no kartaj nyuru ki dong jomo ken ben kay nen kwer tu ma be ki bi dwako gi chen me doko chen lo ma megi ma lepe ki bal ma gen gu tim ka jomo ken ma bal gi don ki be nan ki ngolo foot mu ken ma rati wigi pe je mano gen gu tim ma pat i kom je mu ken ma time ki Uganda i Kampala ki a jumani mare lok ma kwa lok kom donyo Uganda wieli dok waner pul kare kakati ke atwal ikumale melu Uganda ki ka ber mu ken Uganda ka kan ka kamenoni entrance me donyo Uganda ti yetulo jomo ken akilo ma pat ki bin ki donyo Uganda ki ka ber mu ken chen ya jumani ki ka ber mu ken ma pat ma ti kin ping dok gi ti ki ka me ken me chako tim bia char mu ken yu ma perwate la bolle ka waneno joma pul ki yago lim ki chingi ki kwalo gi ki birugi ki ti ki yu mano ki birugi yu me mulo kunno ki kwalo chen ki chingi ki mirni kar ken ki mini ki tich nyogok bia char ti nyogok ki bitergi ki bi kubi ke kamano titi yema be de twal mane koko ki chan ma let ma ti i Uganda i ken kare man kawa medic nywa kane ka chil kwiri i midweek analysis i Tami Ber television medic minu Tami comment section ping we kwa nywa ka chil kwiri wanen lok mo kana pigi tego report i chabet man yaro kama leng ni lumeme parliament me lubi Uganda dongiti ka chero ka dolo dokti gime mwaga a bit mate ka tumoka dwe ma bit enini edo ki dwe ma ngwen gin mo cher chung wi dar ma tek to twal e wanero ko berchane bill magi boni sovereignty bill gimero kar kwere woko donc sovereignty bill eni tie ikin pen check mo ken ma gimero mokone we ko dok check ma nero kit yo me gwenye ki lim ma aki lo ma pat donye Uganda kuno chede dujumo miro donye Uganda ni wok ki individual onyo gwok organization onyo company onyo gwok kit dul mo ke ken mano ki no kon ki woko umire kongu bet ki kartaj mano office ma dit pa office manero lo kom kit me donye palim i Uganda man office pa prime minister give me recommendation nyo kartaj dok chede duju mano miro donye po 4 million mi ngwen lok eni kiber ka nyamani ba pol dok kiber ka temo nerne ma lo même parliament fu kitika dog ye kitika neno chalo kin mo bu diu twer padanum dulme organization magi gor dulme organization ma pat ko duju ben go berka temo kele concern man weke ki dwok lok ki duju inyim parliament mo lu Uganda ki nen kam mokko lok man be dog ma chalo chek romberu be piene Uganda ku berchane giti amerikero ki geng wek lim ma donya Uganda restriction beti yema tek total edu chen ma aki Uganda me cher wogo no dugol be beru kere barwa mer neno ku berchane ne perspective kit ma cher Uganda tigi kero kere melimi chingi pian wa neno it bigger percentage ma pol nyur kama ling ni Uganda pole gen duju gi jenge ki lim ma aki lo ma wogo dok donya lo bu Uganda NGOs ma pole deda gu beru tie ikar me lwen pa LRA gu konye dan dok wel chende duju ma gi tiu kwet gi weng pole beru chende manuti ma do ma da maut gu mer gi ker me konye dan ma poli kin ping ikina ka wa neno la pole chalo World Food Program tikin dula chel ma gu ber ka tikilim ma pol na wili cham dok cham mo ken ma ki ber ka kilugi ka transporting ki kilugi kilo ma wa ki ber ka pokne kar me kam NGOs ma pol la pole chalo World Vision NGOs ma pol chala court NGOs ma pol chalo Caritas NGOs ma pol deda mago ber tie ko ma be Uganda magi ye wi mago tiu tit ma don kin ping dok restriction mo ber pe ikit me kelulim we gu tiu without any boundaries mo ken gu no ker me konyo dar me ko ma be Uganda watigi NGOs mo ken ma pol ma ko ber chalo tira mai Uganda kan gu yabe kin ping ma ko ber tie kelulim ma fuba deda dok kelu ber ker me dongi cher malo ma don ka wa neno ko ber chani ni dugola duju o be lora ko now la page dong watika temo nano ko berchani kit ma charo lok man me sovereignty bill in twero kilo kwela loka ilo Uganda jomo ken tika nano ni gwakar kay romberu be nyu gwakar kay romberu gen man maraja deda pier bo lord do gola kilo tina mo kenne manueli me Uganda magiti wako manu giti ki mirme konyo pajo anu giti ki lim mavup lim gini mirgu kel wako Uganda ka kanyo ko kony me konyo pajo in terms of
wanen ko berchan lutien mo ken magiti wako gen bene gu chako kelu lim mapul me chako factories madon me chako company mapul me chako organization me chako ori chat pat business madon matie ko berchan Uganda kany la bolle bodway ko mala mele Uganda watiki cha den mapul malutien magiti wako ayigiti ka tiklim me konyo don pajo nyurni berugiti lo mawako ne bene konyo metie lo ko yupagamente wako chat malo en jus mu ken magi no kon ki wako ben ki tiga no lim wako kon choro yu pagamente cher malo kiri pemer ben ki ken wanera ben ko beri chani churches mapul magi no kon ki wako tia kon wako running ministry tima bede da ma ben miu ker ki gen lim gi twer bera gonya metinu tij mu ken ma pat but in the perspective of luor pe wa ngeu ki kome ngo ki ko magamente tika nanem ilok ma kar ke pen check man the sovereignty bill pi luor mogo makubiri kitiga nena chalo gen mo kene ma nak aduke be kui mo kar ma libari o kipiario bichel poli ba neno sago birti ma tek to twali lok me doro lim ma poli gwani chomo kene tie ma opposition party gen kitiga nongo lim ma vup ki wako dok mirgi ki intention ma megi tie me chako lwenyi kom gamente ma gwa kar kene ene tiga kilu luor ma tek radam lo meme parliament ma pol gu nyam lok ene gitika nani gamen tigi luor composition piani gitika nongo lim ma vup dok luor tieni gwa kar kene giromo chako yelo gamente and for so many years mali uberka donye igi bego lim pa opposition party ma pol and of course luor beru pe ki moma bertel chal gwa chako lwen kiti mo jimu kan parwate kom gamente uberu peke but po ngepi ngo at this time round aye kitika nana chal dong pore ni check man me sovereignty bill dong romo kar ka kare chi dong ki romo passing out eto ko beri lok tie ma pol pien jomo ken ma gitigi concern ma ginero check ma be e lok ma lim ma donya Uganda ki kwanya Uganda ter ka mo pore gitiga na chon lok eni chon lok ma piere petek dok piere pe be to no mir ki passing out ka America man wanero la dit matiga dor Bank of Uganda man Bank of Uganda governor Michael Atingi Igo o kar ke check ma tek rada kun twaro lok duju be twaro bot lo meme parliament no mir go gwa ka ma tek rada pego look man me sovereignty bill dok ma chado check pier ka ke passing out look ma sovereignty bill o kar dok chado check chi bi ballo kit look me ker me lim me Uganda ko be dok ping don pa Uganda butel we kar pier lim ma donya Uganda bi biru nak total kama waja ti kama lengi magali bari ki piero be chen ma put wati enini ni check eno mere peke kat kwer kama leng la dit ban ko bir ka choke kun yara ti kama leng i joint committee i defense ka chiki internal affair the legal and parliamentary affair Protection of Sovereignty Bill 2026 Roma Balu Nero Kitich pa Uganda maraja dida Bank of Uganda Governor Atingi Igo kun miu check ma tek nim gen ma chalu dir magi doro lok me lim i Bank of Uganda pegi penyu tamgi i chono concept ki choko with lok mu kene ma nok ma kwako lok kom Sovereignty Bill eni gen ma chalu dir me bank pegi penyu tamgi mono nyura ti kamaling ni karipeti gwakar kene lok mu bi birti kin ping ma mete ni no ki mok pen check ngano doctor gen ma pere tek o numero ki pen tampa du tir ma dor bank ma do me lo Uganda ikine Bank of Uganda ka cheki bank mo ken ma ter ma gitiki managers ka cheki director ma pat wek beni kongin gu mi tam gu nen kong ikine mo check eni romo konyo lok me lim nining ilo Uganda ka kameno la dito wajati ka maleng nim Uganda ka gimir nim gibit kilim manok igibego gi chigu mok check eni o chak tij wek gu nen pian dugul ma pulu bulore wako dok lim ma bedonya Uganda pulkare pulu biru dung total magen gitiu kede me konyo tielo ko yu pagamente kinanim lok me lim Uganda nyo currency pa Uganda volo ne peo dok ping ladit Michael entika nano lok me volo me lim pa Uganda magi wani kake mogo lok eno dok ma chalu chik bi weko kero ka chil ki lim me lo Uganda bi dok ping ma tekada manu pi bi beru be total donc mirne tieni enini biballo kit me don palo tiama ma pul ki generation mati bino pian pege bingen ki kit me gwenye ki lim Uganda full lim gi nak ma pege twer kwanyo lim ki Uganda me chwane lo muken ma wako Uganda full mir lim ma donya Uganda ma pul de we ko met ker ki ji ma pul meti me lo Uganda pian da ma pul ma giti ka lim ma giti anwele me lo Uganda giti wako pole gen duji tiu ki lim gi me dongo Uganda we ko bercha the pictures of Uganda tika nan maleng pole percentage me lim ma pul ma akilo ma wako I court Maya Gago district o yar kamaleng ni kitiro tiro ngollo ikin winyu piru mano tikin aru county member parliament machon Samuel Odonga-Otto magi miu chuli wien numero chul chende makar million piare ario makwa lokom koko ma eno kere lokoma duke me kui
Machan ikingi kachiki le meme parliament Christopher Komakech kachiki electoral commission magi mogati kamaleng ni man kinan kom ko mu ken ma uri ni chaka magali bariyo kipiari wa chel wanene magali bariyo kipiari wa chel e karma Odonga-Otto guber kapie mi kingi kachil ki Komakech Christopher ero chwalo ko ma pol ni Christopher en utoro chek ma perwate ikit me bini chuwi bie doin in de piari we bor medwe ma ngwane magaman alibario ki piari be chiri chiario aye kodo o karo kingol nyo ruling out ni koko duju ma Odonga-Otto berkwere imagali bario ki piari we chel makwako lokom ye ikingi ka chen ki Komakech donc pepore deputy registrar Betty Ajok o karo ki lokman ko miu chaden mo ki lok ma pat makwako lokom jim kane do non Komakech ka chen ki electoral commission gen go mogati kamaleng ki lok me yarni Komakech ayetie la lawyer man eni pi lok me winyu piru ki lok kom kwi me magali bario ki piari wa chel malu lok mo karo ki bot lawyer pa Komakech Samuel Okeny mo kamaleng ni ki ngolo chente nyokot mi igikar me ngolo chente makar million piari wario ali mi angwen ki piar bij wario ma ikinchen en wenti ye million pa we bij ikom chene duju make miu me balokar ki chul mo ma nok million abiro ti kom chene make kero chalo lok me transport ki gin wot mo kene ma enono berkati me kar me ngol ki winyu pir mo kene me chaden ikin Samuel Odonga-Otto ka chet ki Komakech Christopher report ber miu kamaleng ni Odonga-Otto ber pe gam lok mo ken inyim kot inirme ngol chiario ni piari wa bor medwe ma ngwane magamana libario ki piero bichel bien en o carro ma chunye tie ka wang ma tek total piero no kitme ki nalifang nyo kitme ki karo ki ngole pe yen ki lok man wa kinyi ga chel biek tie ni ka neno Odonga-Otto po responding ikom kitme chul dujum en bidwok en inyim kot ininda chel medwe ma bij magamana libario ki piero bichel inirme winyo kote benen ne piari wa bor medwe ma ngwen eni magali bario ki piero bicheli inoni kot mo time ki yagaw ki gawn lu church nyo journalist ma pul pego donyam e ot kot me nano ki winyo ki moko chaden e kom jimo kene mauti me weo Odonga-Otto o kar wo ki i kot pedo metilok kila church mo ke ken pierno yetika wang pilok mo ko kar kwere mer ko mer eno lego ni o mer ke mine kar men nano kit me chul mabe ma pe balo lok me tij mo kene manu tikin ping manur ni chende en million piari warione tikin chende ma dit to twan do mer ki pok ie ki chul mot eto jomo kene ma tikin ping ka chir ki jomo kene ma pat ma gide wunyu lokman gen miu chaden mogo mano kwago ji moti meni aduke be kwi mo berikin Samuel Odonga-Otto ka chir ki Komakech Christopher imagali bario ki piari wa chel nyur ka baleng ni idwe ma chel en Komakech o loyo Odonga-Otto ki kwi aliwa pawi ngwen miario aliwa pawi ngwen miario ki piari wa chel kadong Odonga-Otto uno kwi aliwa ngwen mia ber ki piara bongwan wi bichel ma wego ko ber uno kwi aliwa bichel mia chel ki piara bongwan wi ki piara bongwan wi bongwan ikom ka bolu kwi matie aliwa bongwan ki mia ber ki piara bongwan wi bichel man cha den mo ken ma ki neno dok nyura tika maleng ni ero ber ki ko kom Komakech Christopher ni ikar mono tika tij i Butabika National Referral Hospital en pol lu chek me kero chie me weko tij ma bini lok me chuen wi bie mana kin ko mo ken me yar tika maleng ento kot ini ne piari wa kot magali bario ki piari wa chel ma ikin gi ki berka winyu pirman ikin gi tie Tadeo asime ma enyo berlangol kop ma winyu pirman i magali bario ki piari wa chel unalifying oro dogo yarati kamaleng ni Komakech aye oloy kwi kadong koto wapil ki yarati kamaleng inyim langol kop Geoffrey Kriabwire kadong Stephen Musota kachiri Christopher Gasiriabake mari kinjo mo ken ma ke twalo koman inyim gi kagen ber go mogati kamaleng ni Komakech dong tiki chaden mo pore dok chung ma chalo ngat mo loyo kot me winyu piri kingi makwa lokum kwi motime e magali bario ki pier rio wi achiel ento wi woponi kwi me magali bario ki piari ya bichen furu moyo mano chaden ki ko mo kene makuma ma Samuel Odonga-Otto furu chwalo bene ikom Komakech Christopher achelo bene futika pending inyim court wanyo ka chil kwiri itami be television ilok me politik ka chil ki jemo kene ma pigi tego me itami i comment section ping wek pe king mediki subscribing kido liking
i mi comment ma megi i sharing ber ki lwak mu ken ma pol we gu nge ngo ma time i Tami Ber television i midweek analysis amore